nggak dapet-dapet. Ah, susah deh. Iya bener, bener juga adek lu, Mat. Kalau lu mau cari bini yang keibuan, yang apa tuh? Kapan lu mau dapetnya? Cari bini kan nggak perlu buru-buru, Nyak. Kalau cari bini buru-buru, saleh-saleh dapet centong kaleng. Yang kagak bener. Emang iya kalau umur lu masih muda. Aduh, kasihan. Lu lapar ya, Ken ya? Maaf ya tadi gua nggak ladenin lo. Soalnya banyak cewek, banyak tamu, cakep-cakep lagi. Hah? Lu mau nggak sama dia? Nggak mau. Buat gua aja ya. Jadi lu setuju kalau gua nikah sama cewek itu? Mat! Sorry, Ken. Gua dipanggil Nyak. Ciao. Akhirnya, gue juga. Ntar dulu, gua lagi tamu nih. Gua dulu. Wow. Aku ini piye tolong. Ganggu terus. Gua dulu. Nang buri ya wes, yan wes. Gua bilang gua dulu. Gua. Ayo. Yan gue. Kalau lu masih aja pilih-pilih, ya kagak bakalan dapet. Hemat. Lagian perempuan macam apa sih yang lu cari? Titin tuh baik loh, Bang. Diem, keibuan. Iya. Emang ayah nyari yang keibuan. Tapi jangan terlalu pendiam kayak si Titin tuh. Kalau abang mau yang rada rame, si Ice. Nah, si Ice tuh, gue demen ya. Ya udah, sama si Ice aja. Tambah lagi keibuan, tambah lagi sabar. Kalau mau yang sabar sih meni, dia kan orang Jawa. Orang Jawa kan biasanya sabar-sabar, Bang. Iya, gue tahu orang Jawa emang sabar-sabar. Tapi yang gue cari yang rada-rada rame, keibuan, sama yang penyabar. Nyari yang keibuan aja udah susah, pakai mesti sabar, rame. Bang, kalau mau punya bini yang sifatnya keibuan, sabar, rame, nikahin aja tuh si Meni, Titin sama Ice. Borong semuanya deh sama abang. Lu ngomong sembarangan, boro-boro tiga. Ah, tuh aja runyem begitu. Habis, cari bini aja banyak banget syaratnya. Mana dapet-dapet. Ah, susah deh. Iya bener, bener juga adek lu, Mat. Kalau lu mau cari bini yang keibuan, yang apa tuh? Kapan lu mau dapetnya? Cari bini kan nggak perlu buru-buru, Nyak. Kalau cari bini buru-buru, saleh-saleh dapet centong kaleng. Yang kagak bener. Emang iya kalau umur lu masih muda. Nah umur lu udah kepala empat. Kalau kagak buru-buru kawin, mau jadi apaan lu? Jadi mumi kalinya. Lo tuh yang bakal jadi mumi. Sorry lah ya. Aye sih jadi mami aja. Duduk dulu dah. Bentar ya. Gue suruh bini gue siapin makanan. Iya. Honger nih. Jangan lupa dadar telur, nak. Nah, karpus boleh aja lu. Belajar yang benar ya, Dik ya. Iya. Biar naik kelas, Dik. Iya. Lu nyayur apa, Meh? Ngesop ame goreng tempe, Bang. Lu angutin dulu dah. Lu bawa ke depan. Temen-temen gue belum pada makan tuh. Saya juga masih Dik belum makan, Bang. Ya, kalau lu mah gampang. Lu beli aja di warung Tegal. Lagian nasinya juga tinggal dikit, Bang. Mana cukup. Ya, dikit kek. Banyak kek. Lu bawa aja ke depan sono. Nasi burit masih nelor kan? Masih, Bang. Tapi kan masih diremin, Bang. Hah, kagak usah diremin. Digoreng aja semua telurnya. Ntar si Burik kagak punya anak dong, Pak. Ah, kita beli yang gede. Biar gampang mempaninnya. Lu. Mana sih sayur? Pak, ibu kota Nusa Tenggara Barat mana sih, Pak? Ya, lu ngapa nanya sama gua? Lu tanya sama guru lu sono. Untuk apa lu gua sekolahin kalau lu masih nanya-nanya aja sama gua? Nah, ini kan PR, Pak. PR, PR. Ah, gua mau mandi. Gerah gua. Kagak usah dipisahin. Dibawa aja semuanya ke depan. Pisahin buat si Sidik, Bang. Lu mau bikin malu gue? Udah lu bawa aja semuanya ke depan. Sedikit aja, Bang. Kan udah gue bilang tadi. Si Sidik lu beliin aja nasi bungkus di warung Tegal depan sono. Ah, resek banget sih. Kalau nyari bini, ya, yang penting nurut sama laki, kagak nuntut macem-macem, pinter masak, pinter ngurus bayi. Iya, Bang, bener tuh, Bang. Kalau buat bini kagak perlu yang cakep-cakep amat. Ngapain sih lo? Ikut-ikut campur aja. Tuan lo apa gue? Ya jelas tuaan abang. Nah, lu tahu kalau lu udah tua, makanya lu buru-buru kawin. Ah, nyak. Ayo jadi serba salah kalau begini. Kemana lo? Tidur. Kalau disuruh kawin susah amat. Bang Mamat masih patah hati kalinya. Patah hati? Patah hati sama siapa? Patah hati sama apa? Fatime. Dulu. Fatime lagi, Fatime lagi. Dia kan udah punya laki, udah punya anak. Apalagi yang diharapin? Jandenya kali. Hah? Jandenya? Nah waktu si Fatime masih perawan aja gua kagak setuju. Apalagi udah jande. Masakan bini lu Enak juga, Nap. Iya, bikin saya tidak bisa berhenti makan saja. Udah lembat aja semuanya. Jangan udah makan ini.